C'est parti pour la reconnexion. Je ferme les yeux et je vais prendre 5 aspirations longues et profondes, sans forcer. Ma respiration est lente, sans effort. Si une pensée arrive, je la laisse, je l'observe et je la laisse partir. J'en profite pour écouter le bruit du vent, le bruit de mes pas dans le sol. Et je marche, tout en continuant ma respiration vers cet arbre. C'est parti pour la reconnexion. Je ferme les yeux et je vais prendre 5 aspirations longues et profondes, sans forcer. Ma respiration est lente, sans effort. Si une pensée arrive, je la laisse, je l'observe et je la laisse partir. J'en profite pour écouter le bruit du vent, le bruit de mes pas dans le sol. Et je marche, tout en continuant ma respiration vers cet arbre.